Di sebuah lembah yang tersembunyi di balik gugusan bukit batu raksasa, jauh sebelum peta dunia digoreskan oleh manusia, berdirilah sebuah kerajaan besar bernama Kerajaan Pasumayam Koto Batu. Lembah itu begitu subur, tanahnya harum oleh wangi dedaunan basah, dan udara pagi selalu dibawa angin lembut dari sela-sela tebing batu. Pada masa itu, ketika manusia masih sangat dekat dengan alam dan roh nenek moyang, kerajaan ini dikenal sebagai permata di antara negeri-negeri tetangganya. Nama Pasumayam diyakini berasal dari bahasa kuno yang bermakna perlindungan atau tempat bernaung, tempat di mana manusia menemukan kedamaian. Koto Batu berarti kota yang dilindungi batu, sebab lembah ini dikelilingi dinding alam setinggi langit. Tebing-tebing yang bagi perjalanan mata manusia tampak seperti benteng buatan para raksasa. Disinilah rakyat kerajaan berlindung dari angin dingin, badai, dan segala ancaman luar yang mencoba datang. Pemerintahan yang berakar pada kearifan. Kerajaan Pasumayam Koto Batu diperintah oleh para raja yang terkenal bijaksana. Mereka memegang teguh adat lama, yang mengajarkan bahwa kekuasaan bukanlah hak milik pribadi, melainkan amanah dari alam dan para leluhur. Setiap keputusan besar diambil melalui musyawarah panjang antara raja, tetua adat, dan pemuka masyarakat. Tidak ada kata yang dianggap kecil, tidak ada suara yang tak didengar. Karena bagi mereka, sebuah kerajaan hanya akan berdiri kokoh bila tiap warganya merasa menjadi bagian dari tanah yang dipijaknya. Raja yang paling dikenang dalam sejarah kerajaan adalah Raja Samadewa, seorang pemimpin yang terkenal lembut namun tegas, dan dikisahkan mampu memahami bahasa alam. Konon, ia dapat membaca arah angin, merasakan perubahan tanah, dan menafsirkan pesan dari hewan-hewan liar di hutan sekitar. Di bawah kepemimpinan Samadewa, Pasumayam Koto Batu mencapai masa keemasannya. Kehidupan sehari-hari rakyat. Rakyat Pasumayam Koto Batu hidup dalam keharmonisan. Mereka menyambung hidup dengan bertani di lereng-lereng bukit, memanfaatkan air sungai yang jernih mengalir dari mata air purba. Di hutan, mereka mengumpulkan kayu harum dan daun obat yang diperdagangkan ke negeri-negeri jauh. Selain itu, lembah tempat mereka tinggal kaya akan batu permata yang berkilau dalam gelap, seakan menyimpan cahaya bintang yang jatuh ke bumi. Setiap selesai masa panen, rakyat berkumpul di alun-alun kerajaan dalam sebuah festival besar bernama Upacara Sinar Batu. Di sini para penari menari di bawah cahaya obor, para pemuda memainkan alat musik dari bambu, dan para tetua menceritakan kisah-kisah masa lalu, menegaskan kembali hubungan sakral antara manusia dan alam. Istana Batu, keajaiban yang tak terjelaskan. Di pusat kerajaan berdiri istana megah yang disebut Istana Batu Pasumayam. Istana ini dibangun dari bongkahan batu raksasa yang disusun begitu presisi, hingga para peneliti modern pun tak dapat menjelaskan tekniknya. Tidak ada semen, tidak ada perekat, namun batu-batu itu terkunci satu sama lain dengan sangat kuat, seolah-olah para leluhur telah memahatnya menggunakan cahaya. Di dalam istana, terdapat sebuah ruang suci yang hanya boleh dimasuki raja dan tetua adat. Ruang itu dikenal sebagai Balai Penjaga Batu, tempat di mana relief-relief kuno terpahat di dinding seolah hidup, menggambarkan sejarah kerajaan dari zaman jauh sebelum manusia mengenal tulisan. Legenda Penjaga Batu.
Tidak ada kisah Pasumayam Koto Batu yang lebih terkenal daripada legenda tentang penjaga batu. Ia digambarkan sebagai makhluk gaib yang bersemayam di celah tebing yang menjulang tinggi. Wujudnya tak pernah dipastikan. Ada yang mengatakan ia adalah sosok lelaki tua berwajah batu, ada pula yang percaya ia adalah roh besar yang berubah menjadi burung raksasa. Menurut kepercayaan rakyat, penjaga batu adalah pelindung sejati kerajaan, pemberi pertanda jika bahaya mendekat. Ketika musuh mencoba memasuki lembah, suara gemuruh misterius akan bergema dari tebing, membuat tanah bergetar halus. Gemuruh itu bukan ancaman, melainkan peringatan bahwa rakyat harus bersiap. Banyak kisah menyatakan bahwa berkat penjaga batu, kerajaan ini jarang mengalami peperangan besar. Masa keretakan. Namun seperti halnya banyak kerajaan besar lainnya, kejayaan Pasumayam Koto Batu tidak selamanya bertahan. Pada tahun-tahun akhir pemerintahan Raja Samadewa, muncul perpecahan di antara para bangsawan, dipicu oleh perebutan kekuasaan dan ambisi pribadi. Ketidakharmonisan ini membuat kerajaan goyah secara perlahan. Ketika manusia sudah mulai mengabaikan adat, alam pun menunjukkan tanda-tandanya. Sungai yang dulu tidak pernah kering mulai surut secara tiba-tiba. Burung-burung yang biasanya terbang rendah di pagi hari terbang menjauh dan menghilang dari lembah. Suara gemuruh tebing menjadi semakin sering terdengar, namun kali ini bukan sebagai peringatan musuh, melainkan tanda bahwa keseimbangan mulai terancam. Runtuhnya Pasumayam Koto Batu. Perpecahan semakin membesar hingga akhirnya tak dapat dibendung. Beberapa wilayah mencoba memisahkan diri. Perdagangan menurun drastis, rakyat mulai dilanda kelaparan, dan penyakit misterius menyebar di desa-desa sekitar lembah. Hingga suatu malam, terjadi guncangan hebat yang belum pernah dialami sebelumnya. Batu-batu besar yang selama ini menjadi benteng alami kerajaan runtuh sebagian, menutup jalan masuk dan keluar lembah. Pagi setelah bencana itu, istana ditemukan retak, alun-alun tertutup debu, dan sungai yang dulunya jernih berubah keruh seperti tinta. Raja Samadewa menghilang tanpa jejak, diakini kembali ke alam para leluhur. Rakyat yang tersisa perlahan meninggalkan lembah, membawa cerita-cerita mereka kepada dunia luar. Dari tahun ke tahun, kerajaan itu lenyap begitu saja. Hutan tumbuh menutupi bekas perkampungan, dan generasi berikutnya hanya menyisakan kisah-kisah lisan yang bercampur legenda.